Hello everyone, sob manu ke good evening aro Isor morom laga salam janai di ase. Aji moi ekta video banai ase aro etu tu apni khan morom para last tak sai dibi de koi kena request kuri ase. Kile aji ami video bana tu hoile ami khan maiki khan tu sati hoi jai aro nijor ama baba aro dada bhai nohoile didi bhuini khan chari kena nijor mota la ghor te jai kena in-laws khan logote thaki na. To ami khan enika thaka time te kunuba laga in-laws khan tu bishi bhal thake aro kunuba la in-laws khan tu olop enika mon namila nishina bi enika bi hoi jai. Enika hua karne ami khan maiki khan kunuba tu hoile etu khan suffer kuribole napari kena nijor mota bacha chari kena bi etu polai ja, etu tu enika laga bi ase, etu situation para bi ase. Etu karne ami khan sob manu kun maiki hoile bi ami khan nijor ama baba chari kena, nijor khandan chari kena, kunuba tu dur te jai, kunuba tu osor te hi thake, aro kunuba tu nijor kotha koa nohoi kena alag kotha koa laga manu logote bi enika sati kuri kena jai kena ama baba ke bishi miss kuri thake, nijor ghor nohoile nijor sati khan na etu khan bishi miss kuri kena thake. Etu time te kunuba in-laws khan tu hoile bia pai aro bia kotha koi di na ghor te enika hansi kena nohoile khushi pai kena nathake aro eni mon kala ase ki ase etu nakori enika nakori ki ki koi kena aro bishi ami khan hurt hoi jai maiki khan tu. Etu karne in-laws khan para bi ami enika ase koa laga nohoi, hoile bi kunuba sati khan aro eni bhuini khan didi khan enika kunuba tu enika moi khan bishi dikhi thake aro mon dukh kuri kena thaka na in-laws khan para bishi bia para treat kuri kena thaka nohoile bi etu parents in-laws khan para enika taikhan logote bia para treat kuri kena thaka etu khan sai kena taikhan mon dukh kura tu ami khan bi enika mon dukh ase na mon dukh hoi jai. Etu karne etu enika thaka manu khan tu morom para enika thakishe koile alag maiki apni khan laga ghor te sati kuri kena aha khan logote morom kuri kena thakibi aro kunuba tu hoi bishi choto na bishi eku nimse bi najane aro ghor te kam kuribole najane kena enika bi ahe. Etu khan logote bhal para samjhabi, bhal para hikai dibi kam hoile bi. Kunuba tu nijor ama baba ghor te thaka time te kam najani kena na study kuri kena nohoile hostel te hi thaki kena aha manu khan tu kunuba tu kam bi najani kena thake. Etu khan logote tu aste para ami khan samjhai dibo aro enika kam hoile bi hikai di kena enika kam kuri jaishe koile kunuba manu tu bishi bhal hoi na alag manu khan para bi aro kunuba tu tai khan hi smart hoi jai. Etu karne enika bhal para treat kuri thakibi aro dukh sukh sob te apni khan logote nakoile kon logote kobo na. Etu karne dukh sukh ki ki ahile bi hansia nohoile khushi din, bia din, bimar din, enika din bia bhal thakile bi sob etu help kura bachi kuri kena sob manu enika bhal para mon mili kena thakishe koile tai khan logote mon dukh laga khushi laga etu khan bi sob secret bi tai khan logote koi thake. Etu karne mon mili kena thaka tu bishi bhal ase. Etu karne morom para in-laws khan kunuba ghor te apni bi alag jaga te alag laga ghor te jai kena enika mon dukh kuri thake nohoile tai khan kiba koishe koile ama baba ke bishi yaad hoi jai na. Enika maiki khan tu ami khan forefathers khan para koa nishina maiki khan laga life tu hoile khuri laga etu pata ekta nishina hawa marishe koile kot kot te bishi dur te loi kena jai jai enika koi thake. Etu karne etu nishina hi hosa ase. Ami khan maiki khan tu kunuba tu foreign jaga te bi jai jai na kunuba tu aro alag alag jaga te bishi dur te enika jai kena bishi etu sibling khan hoile bi bishi miss kuri kena thake, log kuribole napari kena na. Hoile bi apni khan enika bhal para treat kuri thakishe koile nijor ama baba ke miss kurile bi alag thakibo, khushi thakibo. Kunuba laga parents khan tu hoile nijor bacha tinta charta etu jonom kuri rakhi kena kunuba logote hi partiality kuri kena kunba ke morom nakore, kunba ke hi morom kore, eneka thaka khan bi bishi dikhe. Etu karne eneka nakuribi, sob equal morom kuribi, mota hobi, maiki hobi, apni kiman jonom kurishe, etu khan sob ke, hoi, kunuba tu dur te thake, kunuba osor te thakibo, eneka bi ase, kunuba tu sob manu osor te hi thake, hoile bi eneka partiality kuri kena ami khan nijor bacha khan ke bi sai thakishe koile tai khan bi mon dukh hoi jai na. Aro kunuba maiki tu hoile eneka mon dukh kuri kena nijor etu in-laws khan para bhal para treat nakuri kena mon dukh kuri kena thaka time te aro tate nijor mota para bi support nakuri kena eneka thakishe koile aro double bishi mon dukh kure. Etu karne morom para sob manu bi kot kot jaga te para shadi kuri kena ahe, etu khan logote morom kuri kena thakibi. Aro kun kun shadi kuri kena kun ghor te jai ase, apni khan hoile bi, ami khan sob maiki khan tu etu mon tu khuli kena aro mon tu sapha para na, misha mishi la etu khung uthi kena kiba kibi kuri kena eni misha mishi kuri kena nathakibi, hoile bi sob manu mon khuli kena sob ami khan laga mon, ami khan la life tu sob dedicate kuri kena ami khan parents in-laws khan logote ami khan kam kuri kena tai khan ke sabole na, tai khan ke etu hospitality dikhabole, etu tu ami khan la kam ase. Etu karne ami khan sob, ami khan logote mon dukh din ki ki ahile bi ami khan etu khan sob suffer kuri kena patiently kam kurishe koile ami khan sob bi blessing pabo de koi kena ami laga video yate para hi khata para banai ase. To sob manu last tak sai dia karne bishi thank you. Moi aji moi laga video tu hoile yate para hi etu last kuri ase. Etu karne sob manu last tak sai dia karne bishi thanks. Kunuba notun ase koile subscribe, like, share napahori dibi de koi kena apni khan logote request kuri ase. Thank you. Bye.